kaphā atam khami chiwui vang Varivarali ningshi. Rithuida Varivarali ningkashi kala Ecclesia kashungli hikathā atam samphang khangasak chiwui vang mataimeida ningshi. Leikashiya Jishu Khristawui thi kashurabing, kala shitkasanga yaonaobing, nathum saikorali iwui shimkhurwui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Chingai Baptist Fellowship Ukhrulwui mathun eina Varivarawui tui vaomalanmida leiya. Rithuida ithumna machukpaimei khavai kathara Bible akha pāngarumsa. Chiya Amos kapi kasang 8wui tuichā 11. Proho Varena hānga, yanglu, zimiksho chi rārāli, lam hili ina kumshat chihorāki kaji zatwui kumshat tarawuila maningmana. Kha Prohowui tui chi nganā khavai ponglina da Amos kapi kasang 8wui 11li hānghaida leiya. Yanglu, Vareshibing, khi machukli, khi phaningkhui, Vareshim shunghaira. Shongfa khore, ngachak yanghaira, ngashotnao, yarnao kazip maleithura. Vareshiwui manglā chatkhang phanit nitra, ngashonhaira, sākazābingla ngashonhaira. Khokharumla mashāthura. Hi ithumwui Vareshi akhawui mirinwui, kala ithum Vareshi akhana sāphalungki kaji ot hi shimānser ngasakhaira. Kathāhao, ithum khamachuk kaphaning hi darkar sāhaira. Ithumna ichichāwui shimli seihā sākhui, kha mapung maphā kharar thai. Shaikaphā hanshaida thotting phāzākhui, kha chirchomri eina ngasāmkakhui makhalei thai. Ngayā chingri piphup machila, pikharak thaiya. Ngashun ngayā ningkharak leishon kaji thai. Hi khiwui vang, ithum Varewui tui malaihaola? Ithum Varewui tui phaningungsa. Vareli mamalaihaisa. Vareli horsang kahaiya mirin chi awui vangva atam kachida ringkaphā manga. Ningkharak chukkharala maleiluimara. Kala ithumnala machukyangsa. Amosli mahāmi kahai Bible li hithāda kapihaida leiya. Chitharan khorumshimwui lākhon chi chapkhangachā khon ngasāhaora. Kathi ngun kachungkhara, kapam kachungkhali athumli akhon mashokla horkacham haora da Vare Prohona hānga. Hiwui vang mi kachiva mashifa ngayimala? Nathumwui lumlao phanit ina sikafa onngasakra. Naoho naotongwui vang chān chapkhangachā thāda malung kharinga katang sāngasakra. Hi Varivarawui tuina. Amen. Amosli mahāmi kahai atam chi ungshung kahai lākla? Mahāmi kahai chi aja COVID-19 hina rāshung ngasakda khaleila? Ithum hi phaptāda khamachuklapaida machukkhuiya. Atam chitharan, zakkashi kachat chili COVID-19 da khisāda mamahāmithu. Atam chili COVID-19 da rārāsāra da mahāmihaisāsi kajiya, ithum Vareshinaobing khi sāngayi, khi machukkhuingayi, khi phaningngayi kaji hi teomeikha ithum machukpaimei khavai vang, phaningungpaimei khavai vang, teomeikha Varivarawui tui hi hāngkashokna kala hāngkachiphunna ramnaobingli. Atam chili sāda hāngmihaisāsi kajiya, Amos 8 wui 11 chi ithum phaningkhaung darkar sāya, chi machukkakhui darkar sāya kaji hi nathumli hāngchiphunda leiya. Langmeida, second 13 Chan 7:14 lila hithāda kapihaida lei. Iwui ming eina hokhui kahaiya iwui mibingna athum khalatta hamsang akha kala seihā sāda ili phāakha, kala athumwui makhayā apongwui eina ili latungakha, ina kazingramwui eina shāmira. Kala athumwui morei pheomida athumwui ngaleiwui kazāt raimira. Hi Varivarāwui tuina. Amen. Hithāda Second Corinth lila hāngmihaida leiya. Ithum Vareshi kaho mirin hi khi eina ring, kali ithumwui shitkasang chi kali leikhala kachi atam chitharanli, ithumwui kharinga Bible Varivarāwui tui hina ithumwui Vareshiwui mirin ngasāya. Hina ithumwui shitkasang, mataikasanga mirin chi hili samphanga. Chieina aja COVID-19 hili mi kachivana ngachida ichicha seihā sākhuiya, machukkhuiya, phaningkhuiya. Hikathā atam maleisāsi kajiya, ithum machukkakhui mirin, seihā kasā kajiya mirin mataikasang hi maleisālapaiya, kala masamphangmarala? Ithumwui mirin hi Varivarāna mikahaiya awui phasā manglā hi okathuiwui kazāt yur hina masāshimānralākmara. Kha rimeithuida na iwui mirin hi Varivarāwuili horsangsa. Okathuili shokda khalei, rāda khalei, mikumona kasema kazāt yur poison sālapaiya. Okathui makathar mashiwui kazāt sālapaiya. Saikora shokda khalei hiwui alungli Varivarāwui khamayā lei. Kajiya awui ming tekmatei khavai, ali phaningung khavai, Varivarāna shokkhangasak lei. Jobwui mirin Varivarāna chipi kameo chili horsangmiya. Horsangmida awui phasāli kachot kachāng kachungkha phunga. Awui naongarā shakei shimān ngasaka, kha Jobwui shitkasang mashuitālākmana. Hi khikhala jila, Varivarāna ali shitkasang, ali ana khuisang kahaiya mi chili makaphā chipi kameo chiwui eina shitkasang chāng yangvaiya. Hi Varivarāwui thotchanna. Hi awui wungram tekmatei khavaina. Chithāda sāda, aja COVID-19 hinala awui miyurwui vang shākhi sākhavai ngasālākra kaji hi iwui shitkasangna. Ithumna hunnakhut machuk yangluisa. Solomonwui seihā. Solomonna kathāda awui miyurli kayākha leishida phaningmi, machukmi kaji hi ithum Solomonwui khararchan kala Solomonwui seihā hi hunnakha machukluisitsei. First King li Solomonwui seihā kathara Bible li hithāda kapihaida lei. Ram chili zat kasak atamlila, sā kazatnilala, kumshat, maching katak, khaoshom, kala aka akaina shimān khangasaknilala, yangkashibingna keinungli kuinam kahainilala, mimao kazanglala, kazat yur khangateitei kakazā atamlila, kashokshokwui vang seihā kasā kala kapo mi akha kala Israel saikoranilala ichichāwui ningkachot chitheida, shim hili ngareiunglaga pāng khangkāda nali kapo chi nawui pamkhavai kazingramli shākāda kapheomilu. Kala nana mi kachivali kachichāwui kaphaning athishurda sāmilu. Kachi mi kachivawui ning namangna theisāra da First King wuili hithāda kapihaida lei. Hina Solomon awungana awui miyurli kayākha leishikhala kaji hi Bible hina shākhi sāmiya. Khiwuivang awui miyurli kayākha leishihao, Varivarāli shitkasang katheiya awunga akha ngasāhaokida awui leikashi chi awui miyurli vāshung ngasaka kaji hina shākhi sāmiya. Chithāda sāda, leikashiya Tangkhul wungramwui wungnaobing, Solomon awunga kathā kayākha zangda lei. Ichichāwui mirinna sākhi sāranu, kala wungnao saikorali Varena ngasomiranu kaji hi hāngchiphunda leiya. Solomonwui thāda, wungnaobing kayākhana khanangda chotda ichichā ramnaobingwui vang, Tangkhul wungram ngaleiwui vang, Vareshi yurwui vang, kala Vareshi mirinli okthuida ringda khalei okathui achikun mati vāshungda Khristali shitkasanga miyurbingwui vangda kayākhana chapngachāda seihā sāmida leira. Athumwui tungli Varivarāwui pangshap mataikhamei chi samphangranu da hila hāngchiphunngai. Ithumna khanaowa sāda Joelwui Bible li kapikahai akhashi pāngarumsa. Joel kapi kasang 2wui 17 li hithāda kapihaida lei. Khamong eina hanphut ngachaili, Prohowui atam khangatha pāngmonbing, chapngachāda nawui mibingli huimilu. Proho nawui malung khavāt miyur kateina manashikhavai masāmialu. Athumwui Vare kali leikhala da athumna khi hāngkhavai lei. Chieina Prohona awui ngalei shivām haoda awui mibingli lumashanmi. Joelwui Bible li hithāda hānghaida leiya. Awui thikashurabing, sharvabing, yamhomabingna awui miyurwui vang, kala Vareli shitkasanga, Jishu Khristawui shitsang samphang kahaiya Vareshi kaho miyur chiwui vang, ngakhaikhang kahaiya awui pangshap hi Jishu Khristawui thikashurana, Jishu Khristali khuisang kahaiya miyurna kaji hi ngakhaikhang eina okathui hili chitheimikhavai, phongshok-khavai da Varivarāli ngakaoda seihā sāi. Seihā kasā chi Varivarāna khuisangmida, ngakhaikhang kahaiya awui miyur chili pheomi, lumashanmi. Kala poda khalei chi shāmiya kaji hi Joelwui Bible li ngashithaida leiya. Chithākam eina, chithāda sāda, yanglu, Khristali shitkasangabing, Varivarāwui yaokhombing kala sharvabing saikorana, ivānao nathumwui vang seihā sāngachonda lei. Ithumnala ichichāwui vang mang maningla kha, okathui achikun mati vāshungda Proholi shitkasangabingwui vang seihā sāmisa. Arui ina paishok kahai Bible chili, yur jat kateina hi Jishu Khristali shitkasanga miyurna, Jishu Khristawui thikashura miyurna, Christian kaho miyurna, athumwui Varewui pangshap tekmatei kazangkhatlāka kaji hi ithum phongshok-khavai sāsa. Ithumna wuklung ningpam tongtingda Varivarāli horsangda, Jishu Khristali khangakao atam chitharanli, khisāda makhuisangmira? Jishu Khristanava ithum morei kaphungbingli, rālu, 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 iwui ngalemli rālu, iwui kashai hi phungkhuilu da ithumli honda leiya. Ithumli ngakaoda leiya. Kha ithum mikumona awui tui masāmada, kateihāng kahaiya mirin chili zatthuihaowa. Kha aja atam hili ithumli phaningkakhuiya, kala phaningung khangasaka atam sāngasaka. Hiwui eina ithum mirin kateihāng kahaiya mirin, Varivarāli shitkasanga miyur kaji hi phongshok-khavai kala chitheikhavai sāsa kaji hi nathum saikorali vāmalan khangaina. COVID-19 hina Varivarāwui kazing wungram tekmatei khavai masāranu. Khanā kakābingna nganākhuiranu. Hi Varivarāwui tuina. Amen.